Aku dapat paket. Yang ngirim buku dia. Isinya apa? Buku. Apa ya kira-kira? Isinya apa? Buku. Kita aku Baca, please. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan susah. Jangan apa? Susah. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Jangan susah bukanya. Dia tahu gitu itu. Bukunya apa ternyata isinya? Ada berapa bukunya, Kak? Ada Dino. Bilang yang Dino. Dino itu. Ini di Malaya ya. Sama ini. Iya teman-teman. Jangan lupa subscribe dan loncengnya. Ini baca berita dulu, ini berita. Gambar apa itu? Lihat depannya, liatin. Ayo kita bawa sekarang. Tinggal anak-anak. Isam teman-teman, ini dia. Itu isamnya. Islam. Ini buku tentang apa? Puasa. Puasa. Yang satunya yang sholat. Itu syahadat. Yang zakat, mana yang zakat? Yang haji. Yang haji mana yang haji? Ini. Tunjukin. Ini dapat 5 buku. Itu masih ada. Yang satu seri dongeng. Judulnya Burung Unta dan Kasuari. Ada. Satu lagi. Yang lain. Lihat. Beruang yang mandiri. Beruang kok suka makan ikan. Iyalah, masa makan rumput? Kenapa makan ikan? Kalau makan rumput gak kenyang. Makan ikan. Kenyang. Banyak vitaminnya. Ini apa ini? Bisa. Ini. Semangat. Dengan mie contoh mie. Oke. Ini lebah. Kayak gini. Coba sama apa? Lebah aja ibunya sama anaknya. Nah ini aku punya gini nih. Itu anaknya. Nah ini tuh bisa kayak gini. Iya, habis disengat lebah, makanya mukanya biru. Yang satu.
Sehat Kenari, anak domba yang tersesat. Ini kayak karakternya teman-teman, karakter. Oh, itu karakternya. Sama ini kan, ini gambarnya aja. Ini burung gagak yang cerdik. Ini juga karakter. Satu paket dapat 10 buku teman-teman. Ini. Murah meriah teman-teman.